Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah en le hang, Topa Jesu in ah amah pen Pasian kiang pan a pai ahihna thu le amah a thei mi in ah Pasian a mu, Pasian a thei, amah a mu mi in Pasian a mu a thei ahihna thu len hi. Leitungah na khat peuh i et ciangin ah koi sung panin ah kua kiangah bang ngen nuam le hang, kua tawh kithei pen ci-in ah amah tawh kithei pen mi khat kibel panin ah uliante kiangah i pai ding zong ciangin ah amah i mel thei, ahih kei leh amah i a muan ding khat tawh kitonpih le i nget pen kingah zaw diak in ah kingaihsun in ah tua pan kithei hi. Tuni in zong Topa Jesu in bang kamciam hong pia hiam cih leh, kei na up semsem nading uh, ai, ci ai ven. Note in ah keima min suangin ah na khempeuh na nget uh leh keimah in tua na kong pia ding hi, ci. Tapa hangin Pa a minthan nadingin keima min suangin thu na nget khempeuh uh kong pia ding hi, ci. Topa Jesu in ah amah pen Pasian taktak hi ci a theih ding uh dai, ama min suangin Pa kiangah i ngetna le aman pia ding ci amah khanciat hong pia hi. Tua in ah a thupi mahmah hi. Tua manin ah Topa Jesu tungah thu ngen ding, ahih kei leh ama min suang ngen ding, aman Pasian mah ahih manin ah tua pen a kibang ahih manin ah amah a mute in ah Pasian a mu mah ahi. Philip in ah tua pen um zo lo ahih manin Pa hong lak in a cih teitei ciangin aman kei tawh a kibang hi, kei nong muh le mu khin hi teh ci-in ah a gentehna hi. Tua manin eite khat ciat khat ciat in ah tuni in ah leitungah i deih lian bel, the greatest thing ci ni, leitungah om na khempeuh panin ah i lunggulh i deih lian bel in bang hiam ci hong kidong le bang i ci ding hiam? I nuntakna sungah bang i ngen pen ding hiam, ngaihsut lel mahmah hi. Tua hi leh eite in ah Pasian pen thakhat thu a ei tawh i kitheih nadingin ah tua pen i deih lian pen hi ding hi. Leitung mite khat le khat, numei le pasal zong a kingaih, a kideih tak ciangin ah a tawpna ah amau ngel a mi kithei ding, a mi nei ding, pumkhat suak ding cih pen amau ngimna hi. Tua in ah amaute leitung mite ngimna bang hang hiam cih leh a tua a deih khat ngah peuh le aman ah tua tawh lungkim sawm, lungnopna ngah ding cih lamen ahih manin. Tua manin eite in zong i nuntaknate, i nuntak nadingin ah a lian bel, a thupi bel in ah tawntung nuntakna ngah nading hih Topa Jesu nei le hang ci. Tua khit teh ei Khristian nuntaknate leuleu ah i et tak ciangin ah thuman thutak ahi penpen in ah i theihna in bang hiam cih leh Topa Jesu i theihna hi. Hih Khristian nuntaknate Topa Jesu i theihna i cih ciangin ah ei Catholic pawlpite in ah a diakdiak in ah Topa Jesu a suah pan kipan ci ni, a sih dong, a thawhkik dong, nungzuipite kiang kilak in ah Kha Siangtho Pasian kumsuk kik dong, amah tawh a kithuah ngehngeh nungzuipite tawh tuni ciang dong kizom in ah Catholic siangtho pawlpi thu siangtho khempeuh ka um hi ci-in ah Topa Jesu tawh a kithuah ngiatte in ah tua a kithuahna thu a at Lai Siangtho ahi zongin tua sungah mite mahmah zong lesson kan in ah tu dong i topte in ah tua bangin ah a banban in hong hilh ahih manin ah ei Catholic pawlpi a dia thuman thutak i theihna in ah a thupi penpen in ah hih pen a lungdam huai penpen hi. Tua ahih manin ah hih mi khat nei, Pasian thei, Pasian i cih ciangin ah i kitheihpih bek nangawn zong pen tampi phatuam in ah tua i neih limlim ding pen tua hi leh i deih khat tua i nget pak hi lo in ah tua a mi nei khin le hang a tawntung in ah kisap hun in ah na a kingen thei ding hi ta a, tua pen in ah lungnopna khamuanna pia ding hi. Tua manin ah Pa a mute in kei hong mu hi ci hi. Tua khit teh kei hong um un la ka Pa zong um un ci hi. Kei nong thei uh leh ka Pa zong a thei hi ta. Tua manin ah hih Topa Jesu pen eite in ah tu-in ah siangtho pumpi sungah zong mu ding amah thei. Tua manin i kisapnate aman pia ding hi. Tua manin ah eite in ah Pasian tawh i kinai semsem le Pasian i Topa Jesu i pianzia aman a bangci mi hiam, bang deih hiam, koi bangin na sem hiam cih pen i tel semsem ding a thupi hi a, amah i neih ciangin ah i lungnuam semsem ding hi. Tuni tu hun laitakin ah mi pawlkhatte in ah Topa Jesu tawh kizopzia ci ni. Kei bang hih a nau naingan lamah ci ni, sangkhan ah om lai-in ah, tua hih Italy te khawng ahi zongin, Belgium a omte khawng ahi zongin, piankitte khawng pawlkhat Pasian thu um nawn lo mi hong om ta hi. Tuate in ah a cihna le no bang dia thu ngen lo te, cihna le siavuante om hi, health insurance. Tua ciam a hi ding, a cidam nading ah zatui ha kici siavuan huai mahmah thu nget kul sa lo. A nek tui dawn a kisap le a kumpi ten ki. Tua ahih manin ah amaute in ah thu ngen ci, ei bangin ah lai on nading, cidam nading, pil nading cih pen amau a ding thunget kisam lo. Amau ten amau le amau in ah hih zo kisa le lai man hi. Tu-in ah hih coronavirus hang tawh en leng zong, tu hun ciang ah pawlkhat ten ah hih zo a kisak loh ciang ah Pasian a um semsem zong hong tam ding hi. Ahi zongin ah eite i hih leuleu le eite i upna in ah, eite in ei le ei kimuang nawn lo in ah, ei i hih theih loh khat, i cidam nading ahi zong thu ngen, i pil nading, i hat nading, nek le dawn i kisapna khempeuh thu ngen, tua Pasian muang hi hang. Tua zong pen hoih mahmah hi. Tua pen Pasian tawh kitheihna i muanna tua bangin, ahi zong a thupi penpen in ah, ei lam panin ah i hih zawh ciangciang, i hih khit teh i hih zawh lohna te ah amah i ap uh pan ding cih pen a thupi pen hi. Tua tuni in ah eite ding a lungdam huai penpen, eite i hih zawh loh thu, i sep theih loh thu, i tel loh thu, tuate a hong telsak ding. I sep theih loh, i hih theih loh, i neih lohte hong neisak ding. Tua pen Pasian hi. Tua Topa Jesu in ah kei nong muh leh Pa a mu hi, ci-in ah. Tua ahih manin amah tawh kipawl in ah, tu-in ah en amah mu thei, siangtho pumpi a mu thei. Eite i hamphatna in ah thuman thutak amah tawh a khang a khang in ah kizom to in ah, tuni ciang dong Catholic pawlpi sungah amah tawh pumkhat ah i omna, amah i theihna, amah i telna pen Pasian i theihna i telna hi, tua pen a lungdam huai mahmah hi. Tua pen i nuntaknate sungah Topa Jesu i theih manin lungdam hi. Topa Jesu i muh theih manin lungdam hi. Topa Jesu i san theih manin lungdam hi. Amah tawh i kipawl theih manin lungdam hi. Tua ahih manin ah i kisap hun hunin amah nei khin ahih manin amah sungah i lungnop theih leh ei a hak lai hi. Pawlkhatte in ah aman van hoih nei napi in ah, cidamna nei napi in ah, na sem lo in ah, thadah ahih manin ah a ngah ding zah a ngah lo tam ding, tua pen i zat theih loh man hi. I neih Jesu pen i zat siam ding kisam a, eite in ah i deihna ahi zongin eite i sep zawhnate ei lam panin ah hanciam in ah i zawh lohte amah tawh kipawl le hang, tua le tawntung ah lungdamna ngah ding hi hang. Tua ahih manin Topa Jesu a thei, Topa Jesu a nei le amah sungah a nuamsate zawhna in hanciam ni. Topa i zawhna in a hiat Topa Pasian in ei mimal khat kim thei mawk pang ka ta hen. Nakpi takin lungdam hi.